Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy. Batang berita, mensia mayuh seruran bebasaka tanggungpengawa pengajar nempa anak bansa ungkup guna Sarawak enggau mega Malaysia. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, nya alai raban sida nya patut nemu semua ubah nitihka pemansang kemaya hari ngambika seruran beguna ba dunya pelajar. Iya madah munyi nya nengah teks jaku ke dibacha Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn ba Pengerami Makai Lemai Konferens Dua Taun Sekali Ke 26 Sarawak Teachers Union, STU, bepalan ba Hotel Grand Margaretha di Kuching kemari. Pada masa kini, Sarawak memerlukan guru yang boleh berupaya untuk membina keupayaan dan kompetensi murid dalam bidang subjek STEM, Sains, Teknologi, Engineering dan Matematik. Kita mahu Sarawak mempunyai kuasa siber dan kognitif, cyber power dan brain power. Khususnya untuk meningkatkan martabat dan maruah serta menggerakkan Sarawak untuk melangkah maju menjelang tahun 2030. This is a very tall order. We have only 7 years left. Nerang silik, iya madah penumbuh STU endang dikena mantu nyaga pengelantang raban pengajar enggau nyadi penyambung entara pengajar enggau Opis Pelajar Negeri Sarawak dikena nyamin pengelantang sereta pemujur pejalai polisi pelajar ba sekula. Rakyat Sarawak sangat mengharapkan agar para pendidik di Sarawak bergabung dengan tenaga bersama dengan Yayasan Sarawak dan Ministry of Education, Innovation and Talent Development, MEITD ataupun MITD, memberi sokongan mereka Sarawak dalam membangunkan potensi supaya mereka nanti dapat menikmati kelangsungan kemajuan dan kesejahteraan di negeri Sarawak. Di Miri kerjasama enggau bantu wang ari sektor peribit serikat bekaul enggau perintah sereta gerumpung ukai perintah NGO sereta orang siku-siku ngagai wang turu penyangga penusah Sarawak COVID-19 udah mayuh mantu rakyat Sarawak sekumbang pandemik COVID-19. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, Perintah Sarawak meri terima kasih ngagai semua pemeri bantu laban udah besaup ngemujurka misyen ngidup ke mensia maya beperang enggau COVID-19. Ko iya kelimpah bantu wang, bantu bukai mega dikeingat ari sukut servis pengerai enggau orang gawa. Ko iya kerjasama enggau sukung semua raban udah ngujung ke pengawa nulung rakyat mujur nyapai juluk. All in all, SDMC has received Ringgit Malaysia 28 million in financial donation from various entities. The private sector and business community, consisting of 35 donors, have donated a sum of Ringgit Malaysia 16.7 million, while the collection from various government department and GLC donated 11.16 million, and NGO give Ringgit Malaysia 172,000 172,400 ringgit to the disaster Sarawak Disaster COVID-19 Fund. Iya madah munyi nya maya pengerami ngingat ke jasa terabai menua COVID-19 Zon Utara ba Hotel Pullman Miri kemari. Dulu hari nya, ia ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak meri terima kasih ngagai Chairman JPBB Miri Datuk Sri Lee Kim Shin enggau raban ia laban udah mantu nentu ke penyakit COVID-19 di Miri ulih disekat. Pengawa basa nya diberi ngagai kaban JPBB Bintulu enggau Libang laban udah nentu ke komuniti bak bagi menua nya likun ari kena rampit COVID-19. Northern Zone is one of the most difficult area. Datuk Sri Lee Kim Shin and the team have to work out, working together with the fire and rescue department, with the military, with the medical department to make sure that semua rakyat. Di kawasan zon ini dapat diberi vaccination. Berebak enggau nya, Datuk Amar Douglas Uggah udah nyuaka ke setipikit basa ngagai semua opis, agensi perintah enggau serikat serta NGO ke udah nyaup nagang pengelekai COVID-19 di zon utara. Nangkan ke nya, Datuk Sri Lee ba jaku iya madah perintah negeri di baruh iring Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, seruran ngemerat ke pengerai rakyat lebih lagi sekumbang pandemik COVID-19. Ko Datuk Sri Lee ke mega Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, semangat siru, pengiruh, nulung enggau pengeransing Premier Sarawak ulih dipedak lebuh ia ngemendar ke bermacam atur pengerai enggau ekonomi dikena nentu ke pengerai enggau pengelantang rakyat dijaga. He made fast decision to purchase face masks, PPEs, vaccines, medications such as Paxlovid, additional hospital equipment, setting up field hospital, etc. He also approved to pay for the hotel quarantine expenses of all Sarawakian. And this is only done by our Sarawak government, and no other states in the country are doing this. I think we are very fortunate to be Sarawakians. And to lessen the financial burden of the people, to date, our Premier has already approved BKSS 1.0 up to BKSS 9.0. Udahnya, Datuk Sri Lee meri terima kasih ngagai orang siku-siku, organisasi serikat NGO enggau komuniti Miri laban udah besar mantu pangan diri sekumbang pandemik COVID-19. Nampung isi berita, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan bisi nyereta Aum Komiti Kerja Sosioekonomi JKSE renggat kedua diatur dengan cara online hari 4. Aum nya betuai ke Menteri ba Opis Menteri Besai Ekonomi Datuk Sri Mustafa Muhammad ke bela dipasuk Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA63 enggau Kaul Sarawak Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi enggau Pemansang Datu Dr. Muhammad Abdullah Zaidel, Bala Menteri Perintah Besai enggau Pengari ari Sabah. Aum pengelama urung 2 jamnya berandau ke bermacam isu nyengkaum projek pemansang ba Sarawak enggau Sabah nyengkaum pasal pelajar. Ungkup penemu JKSE endang komiti kerja ditumbuh ke di baruh Kaunsil Khas Sepekat Malaysia 1963 MA63 dikena ngalus ke peminta serta hak-hak Sabah enggau Sarawak. Terus nampung isi berita. Program Aram Begempuru Unit Komunikasi UMNO Sarawak UKAS ke diatur ba rumah Peter Kilas Selidap Bintango nyadi pelasar berguna dikena nanggam kaul antara mensia mayuh enggau ketuai ba menua tu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah enggau UKAS Datuk Abdullah Saidol madah dengan pengawak ngatur program bakanya inisiatif baru ke digagak perintah oleh diterang ngagai rakyat dengan agensi ke bisi ngambi bagi. Kita mengadakan program masyarakat bersama agensi dan juga pemimpin tempatan sempena menyambut Hari Kebangsaan dan juga sekarang kita berada dalam bulan sambutan Hari Malaysia. Jadi atas semangat kedua-dua perayaan ini, kita mengadakan program di sebuah rumah panjang di kawasan Selidap ini bersama juga dengan ketua masyarakat, ketua kaum yang lain dan juga wakil rakyat Datuk Ding sini dan semua yang ada hadir sini ialah untuk merapatkan silaturahim antara pemimpin dan masyarakat tempatan dan juga kita membawa agensi-agensi daripada Jabatan Kebajikan, daripada UKAS sendiri, daripada Jabatan Kesihatan pun ada datang pada hari ini. Objektif utamanya ialah untuk mendapat maklumat terbaru tentang inisiatif kerajaan. Bukan itu saja, tapi paling penting program hari ini ialah untuk merapatkan persefahaman, keakrapan dan kemesraan antara pemimpin-pemimpin. Ia madah menginyak ba aum pemberita nyerumbak program Aram Begempuru UKAS ke diatur begulai enggau Palan Servis Dun Semop enggau Sebekas Meradong di rumah Peter Kilas Selidap Bintango kemari. Kedua ia pemanah kaul antara rakyat enggau agensi cukup berguna ngambil ke projek ke udah dilanggur ulih di kemujur. Kita juga ada wakil daripada pihak PDRM dan sebagainya dengan agensi kerajaan, pejabat daerah, majlis daerah supaya persefahaman ini penting. Keakrapan ini penting supaya banyak perkara usaha kita untuk membangun negeri, projek-projek kecil dapat dilakukan dengan baik bila konsentrasi kita ialah apa ni, bila tidak ada isu-isu kecil-kecil yang perlu kita selesaikan. Jadi ini antara inisiatifnya lah. Dulu hari nya, Dato' Abdullah ke mega Adun Semop mantai ke berita mana ungkup peranak Rumah Peter Kilas ianya setuju ngagih ke belanja projek Transformation Menua Pesisir RTP sepenyampau RM400,000 dikena nyeruri jalai nuju ngagih rumah panjainya. Agihnya dikena nambah ke belanja ke udah diberi upis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB sepenyampau RM400,000 untuk projeknya dikala dipadah ke Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab sebedau tu. Dan satu lagi jalan masuk ya. YB Yusof tadi udah 6 400 ribu. Tapi saya dimaklumkan cuba di bahagian depan tu aja. So mungkin untuk makluman semua ada sudah kelulusan sebanyak 400 ribu dari jalan besar sampai masuk. Saya tu pun saya tidak tahu sampai mana tu. Jadi saya serahkan kaunsil Tuan DO untuk menguruskan ini nanti. Mungkin peruntukannya akan dimasuk ke kaunsil, kaunsil lah ngatur jeraya ya. Tapi YB Yusof tadi yang ngetar di situ. Tapi untuk makluman semua yang jalan daripada jalan besar masuk situ yang sempit tadi tu mungkin dibesarkan tapi bukan belum ditarkan lagi. Mungkin di angkat batu dulu lah supaya dia naik tinggi sikit supaya tidak banjir di situ. Itulah antara yang akan kita lakukan. Cuma dalam keadaan cuaca yang tidak menentu ini, bila start kerja itu saya tidak boleh janji. Saya serahkan kepada agensi kerajaan untuk menunai. Yang Ngelansak perkara bukai, Dato' Abdullah minta peranak menuanya terus meri sukung ngagai calon gabungan Parti Sarawak GPS bak pengawak berpilih besar PRU ke-15 ila. So kita harap di sini saya dengan Ding, YB Yusof, Encik di Serikai ni Datuk Len dan saya haraplah saya harap ahli parlimen Sarikei ni wakil GPS juga. Boleh ha kali ini kita bagi sokongan kepada ahli parlimen Sarikei daripada GPS. Ia megat nesau mensiamai terus ngetan ke penyerakup labannya cukup berguna ungkup pemansang negeri itu. Berbanggaunya Dato' Abdullah Madah landscape Bintango dekat berubah bekau ari pemansang ke benung di pejalai ke bak sitaknya. Ia madah Sarawak bertuah laban diiring ketuai kecukup ransing ngigak belanja dikena ngemansang ke negeri itu bakal Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Jadi inilah antara usaha kita, negeri kita negeri besar, paling besar ini sama sebesar negeri di sebesar Semenanjung ni. Jadi itu harus kita faham. Jadi nasib baik kita dapat ketua menteri yang pandai cari duit. Kita banyak gunakan duit kita sendiri. Jadi yang penting kita di sini ialah seperti dalam lagu Sarawak tadi. Apa nama lagu kita? Ibu Pertiwiku. Dalam lagu Ibu Pertiwiku ada satu rangkap dalam lagu Ibu Pertiwiku. Dalam lagu yang ada bisik nyebut kita harus bersatu. Nah, ini kita harus berusaha dan kita terus berbakti. Betul tak? Kita bersatu, kita berusaha dan kita berbakti. Nangkat kenyak Dato' Abdullah ngagih ke belanja projek mit menua pesisir MRP sepenyampau RM74,300 dikena nyeruri jelatong bak rumah Peter Kilas. Kelimparinya ia megak bisik ngagih ke belanja MRP ngagai JKKK rumah Peter Kilas nerima RM6,000, Kelab Recreation Council Pilihan Meradong Enggau Julau nerima RM5,000, Sebekas Pampang Meradong nerima RM5,000, Kelab Ukwah Meradong nerima RM3,000, Kelab Belias Seberang Bintango nerima RM1,000, Enggau Gerumpung Tuai-Tuai Rumah Meradong nerima RM5,000. Udahnya ada meradong Datuk Ding Kuong Hing ke belak bisi datai muji inisiatif UKAS laban udah ngatur programnya. This is indeed a very good program because give us opportunity to meet the people at the grassroots level. So I'd like to thank UKAS for inviting me here today so I can witness all the various activities being carried out in this program today. And this is even more meaningful when we are going to celebrate the Malaysia Day on the 16th of September. Iya mega bisi ngagihka belanja MRP RM2,000 ungkup Biro Indu Rumah Peter Kilas. Pia mega program aram begempuru diatur UKAS begulai enggau Palan Servis Dun Semop enggau Sabekas Meradong ba Rumah Peter Kilas, Bintango, berupai ngayanka penyerakup rakyat pupu bansa ba negeri tu. Program ke dipenyadi Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS ke mega Adun Semop, Datuk Abdullah Saidol nya bela digulu Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusuf Abdul Wahab, Adun Meradong Datuk Ding Kong Hing, Sapit Direktor UKAS Samuel Simon, bini Datuk Abdullah Saidol Datin Nora Ashikin Ibrahim sereta temuai ke bukai. Tuju program nya dikena nerangka tanggung pengawa UKAS enggau nyadi pelasar dikena UKAS beteleba enggau mensia mayuh ba renggat baruh. Program dipungkal enggau aktiviti besenam aerobik begulai enggau mensia mayuh diatur ba laman Rumah Panjai. Program nya mega dirichahka enggau aktiviti lumba rakyat sereta pekit nyura ungkup anak mit, nyuaka bantu kantung sekula enggau kereban tulis sereta beperindang enggau artis menua tu. Nangkat kenya UKAS mega bisi ngatur eksibisyen nerangka tanggung pengawa sida ngagai mensia mayuh. Kelimpah nya Opis Pengerai Malaysia enggau Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa bisi muka kaunter endur beperesa pengerai sereta meri penerang ngagai mensia mayuh pasal inisiatif perintah nyengkaum Kenyalang Gold Card KGC. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romi. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube. UKAS #bekunsi penerang ke amat.